Binuksan na sa nagkapirang paratindaan porsyon na ini sa People's Park sa Barangay Puro, Legazpi City kaining Enero 8. Pira sa mga may pwesto na sa parke ang 12 taon nang nagtitinda nin buko na si Tatay Edgar. Sabi niya kumpara sa dati niyang pwesto, mas komportable asin malinig ang pwesto niya ngunyan sa People's Park. Ang naglipat po kami mga 2 weeks. 2 weeks na po. Kapit sa 8 hanggang ngayon po. Nagpasalamat ako kay Mayor para maganda ang pwesto namin ngayon po. May pwesto naman sa parke ang street food vendor na si Ivy na 4 na taon na sa siring na negosyo. Ugma siya na matauwanin siyansa na magkaigwanin sa diring pwesto sa People's Park. Lumipat na kami dito. Dito na kayo. Sa People's Park po. Maganda po dito. Sana panantilikin niyo po. Tulong-tulungan lang po tayo dito maging malinis yung People's Park po para maging maganda po yung kalalabasan ang paglipat namin at maging be happy palagi. Maging po kami, tawag yan, magkakaisa, hindi po kami magkawatak-watak, magkaaway. Inumaw naman kan magbabarkadang ini ang kalinigan asin kagayunan kan parke. Mas makagana kaya daan pagkakan kun malinig asin magayon ang lugar. Nagkayaan lang po pumunta po dito. Tapos nga po, gutom na po kasi. Ko po, mas safety po ngayon po kasi medyo semento na po yung pag-ano nila, yung titindahan po. Tapos medyo malayo-layo po sa dagat po. Kaining Martes, binisita asin ininspeksyon man ni Mayor Alfredo Garbin Jr. ang lugar nga ni masyerto ang kalidad kan pasilidad. Kasabay kaini ang pagdangugman sa mga suwestyon asin kaipuhan kan mga paratyenda sa food park. Apwer sa bukuhan asin food stalls. Nagpabadagos man ang konstruksyon kan pavilion asin amphitheater, kids playground, commercial spaces, comfort rooms asin admin building. Ang Legazpi City People's Park sarong inisyatibo kan ako Bicol Party List. Nakatalaan ining maging fully operational ngunya na maabot na summer. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.